بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб вагӀза нилъер кӀалдиб бугеб мацӀалъул, нилъер калам-гаргаралъул нилъее бугеб зарал, гьелъул бугеб дуниялалда бугеб заралги, ахираталда бугеб мунагьги гьелъул хӀакъалъулъ буго. Кин абуниги, жакъа замана гьедина хабар-кӀал гӀемера, гъибат-бугьтан гӀемера, мацӀал гӀемера, гӀадамазда гьоркьо рекӀел хвей гӀемера заман буго жакъа. Диналдасан мурадго, цинги как бай нилъеда тӀадкъаялдаса, кӀал, закаса, хӀаж-гӀумра, садакъа-хайрат, бокьараб динияб, бокьараб гӀамал, тӀарикъаталъул гьарулеб вирдал, киналасанго мурад гъоб, гъол жал гьари гурелъулилха, гъолдасан мурад нилъеда гьоркьоб лъи битӀи, гьуинлъи, вацлъи, рокьа-хинлъи. Гьале гьагъаб жо гъолъие ругел дараби руго гъолха. Диналъа мурад гъо буго. Гьанже диналъа мурад гъо бугеб мехалъ, доб диналъа бугеб мурад хвезабулеб жо, долдасаги заралги мунагьги кӀудияб жо цоги щибха букӀине? Гьоркьоблъиги хвезабулеб, цолъи гьуинлъиги хвезабулеб. Цинги вацал-яцал цоцазда барщизарун ракӀал хвезарулел, эбел-эмен лъимал цоцазда барщизарун ракӀал хвезарулеб, гӀагарлъиялда гьоркьоблъи хвезабулеб, гьадинго диналъул вацазда гьоркьоблъи хвезабулеб жо, гьелдасаги квешаб мунагь букӀине рес букӀунаро. Щай диналъа мурад хвезабулеб жо бугоха. Гьелъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من ذب عن عرض أخيه الغيبة», щив чи вугониги жинца жиндир диналъул вацасул честги цӀунун, гъосдасан гьабулеб гъибат нахъе чӀван, унуги бакӀалда цо пуланав чи какулев вуго, гъосул гӀайиб бицунеб буго, дуца абулеб буго гъосда, яги гъол бицунеб гӀадамазда: «Ле, те гьеб жоги, цинги щай нужее гьеб, гьеб жо гъибат мунагьги буго, гӀайиб гьечӀев чиги вукӀунаро, цинги гьесул гьеб батани нилъер цогидабги букӀуна», абун дуца гъов защищать гьавунани, «كان حقا على الله أن يقيه من النار», Аллагьас гьев чи жужахӀалдаса цӀунула. Хал гьабе цо, нилъеца кӀвар кьечӀого толеб цо гьитӀинаб жоялъул чи жужахӀалдаса цӀунизе кканани, цинги гьедигӀан жоги гӀолеб буго. Гьанже гъолъул гӀаксалда: «من أذل عنده مؤمن فلم ينصره وهو يقدر على أن ينصره». Жинда аскӀов цо бусурманчи, муъминчи гӀодовегӀан гьавурав, инжит гьавурав, какарав, гъосул гӀайиб бицарав, жинца гъосие кверги бакъичӀев, ай жинца абичӀеб: «Ле, те гьеб, бицунге», абун цӀухӀун чӀарав, ракӀалъе бокьичӀого чӀун ватани гӀайги гъов, бокьун гъолтӀа рекъон чӀун ватани гӀайги гъов, уцӀухӀун чӀарав, жиндаги кӀолагун гъоб абизеги. Гъосе квер бакъизе жиндаги кӀолагун. أذله الله على رؤوس الأشهاد يوم, къиямасеб къоялъ кинабго халкъ бакӀарараб гӀарасат майданалда киназдаго цей Аллагьас гьев чи инжит гьавула. Кинабго халкъалда цей Аллагьас гьев чи инжит гьавула. Халкъалда жаниб, жамагӀаталда гъорлъ камуларо мацӀихъаби. Цинги камуларо гъибат-бугьтан, гьереси-мацӀ гьабулел чагӀи. Цинги хасго жакъа къоялъ модалда буго диниял гӀадамал какиха, диналъул церехъаби каки, имам, дибир, тӀад вугев муфти. Цинги жакъа модалда эб буго. Гьанже простой муъминчи, бусурманчиясул хӀукму гъодин бугеб мехалъ, гӀадамазда цеве вугев чи, цевехъан, тӀадехунаб хъулухъалда муфтиясде щвезегӀан доб батаниги, дибирас байбихьун батаниги, гъолъул щибдай букӀина? Гъолъул кӀиго рахъ букӀуна, цо рахъ бугоха, масала, мун каки дов чияс, яги дуда нахъасан мацӀ гьаби, дудаги дов диналъул вацасда гьоркьор ракӀ хвезаби, мацӀалъул зарал дуе гьаби, гъибат батаниги, бугьтан батаниги, мацӀ батаниги, мацӀалъул зарал дуе гьаби. Дов чиясе бугеб мунагь. КӀиабилеб рахъ буго, дуда гъоб жаниб бачине кӀолеб бугищ, гьечӀищ? КӀвар кьечӀого тезе кӀолеб бугищ? Жаниб бачанани дуе бугеб кири, гъоб реагировать гьабичӀого танани, гъолда рекъон ракӀ хӀапургъун, ццин бахъун, тӀабигӀат хисун лъугьинчӀого, гъобги къулчӀун чӀезе кӀванани дуе бугеб даража. Лъабабилебги рахъ буго гъолъулха, масала, гъоб бугонани цо диналда хурхараб. Диналъе нукъсанлъи кколеб, цевехъанасда гӀадамал рикьизарулеб, цевехъанасда нахъвилълъине гӀадамал гьукъулеб. Цинги доб буго уже руцӀцӀун чӀезеги бегьулареб, проститьги гьабулареб жо, диналда хурхараб жо. Цинги цояс абун бугила, мун цо пуланаб бакӀалда какулев вукӀанин абидал, вас абун бугила, а дун гьечӀеб бакӀалда каканайали щиб гурин, вуханигицин къварилъи гьечӀеб жиндие, дун гьечӀеб бакӀалда. Цинги гъодин тезе кӀвей танани лъикӀаб букӀин цо жо буго, тезе бегьулареб бакӀги букӀунлъуха. Цинги дица гъоб цӀар-бакӀ бицинаро, гъоб жодаго лъазе рагӀизе батила гъоб. Цо пуланаб бакӀалда бицунеб бугила, нилъер гьанибин хабаде къулгьуалде ун гӀарац босулел гӀолил. Бакъанде къулгьуалде ана, 1000 рублей карман. Гури, рогьалил къулгьуалде ана, 1000 рублей карман. Цинги гъодинго зикри бачана, 5000 ставка. Цинги щибаб жоялъе ставка бугин. Аб щибиз бицун жо? Жо муфтияталъуб какизе ккараб мехалъ, муфтияталъул линияха, какулеб къагӀидаха. Гьанже гӀенеккун чӀун аскӀорев чагӀигиха. Ле, дуда гьеб жо бихьарабищ, рагӀарабищ, лъалебищ? Лъаха цӀехезе абун гьикъуларе, бицунги абуларе. Все молчат. ГӀарац нахъе лъезе гури, цинги лъаларо гъодина жоялда оцо пулана, цинги гьанже нужер дибир какизе бокьини, имам какизе бокьинищ, нужер муфтий какизе бокьинищ, нужер эбел, эмен какизе бокьинищ? Нилъер чи какизе бокьуларелъулха. Гъодинал жалаца цинги имамасда нахърилълъин гӀадамалги гьукъула, рикьалабиги гьарула, гьоркьоблъиги хвезабула, гъодинав чиясда рагӀи абизе ккола. Гьожибго дов ХӀасанул Басри лъаларо. ХӀасанул Басрияс абураб буго, живин гӀадамал какулев чи вукӀарани, гӀадамазул гӀайибал рицунев чи вукӀарани, жинца тӀоце жинди бокьинаани жиндирго эбел какизе. Щайгурелъулил, жинди бищун лъикӀлъи бокьулей гӀадан жиндир эбел йигил. Жиндица гьарурал лъикӀал гӀамалал жиндир эбелалъе щвезе бокьинарищил жиндие? Цинги цойги шайхас, валияс абун буго, мун пуланаб бакӀалда какулев вукӀанин абураб мехалъ. Гьев вуго жиндирго доба лъикӀал квешал гӀамалал хъвалел кагътазда тӀад жиндиего лъикӀаб батаниги, квешаб батаниги жиндиего жо бакӀарулев чи вуго гьев, дие эб щибизе? Жиндиего мунагьал ракӀарулев чи вуго гьев, дие эб щибизе абун буго дос. Цинги элъ гъодинал жал гӀадамазда жан гӀемер рукӀуна гъолха. МацӀ абулеб жо ккола, гӀадамазда гьоркьор рекӀел хвей гьабизе букӀине, цояб рахъалдасан босун хабар цоги рахъалде щвезаби. Цо росдада гьоркьоб букӀа, тухумалда гьоркьоб букӀа, кьибилалда гьоркьоб букӀа, яги цо чиясда гьоркьоб букӀа. Гьас абураб жо досда бицун, абураб бицанигиха. АбичӀеб бицанани, гьанже гӀемерисеб абичӀо буго бицунебха. Хадуб лъугьараб мехалъ тӀинаб тӀалаги батулареб, цинги абунги батулареб, бицунеб бугилаха эдин. ГӀадамаз эдин бицунеб бугилаха. Гъоб лъида аскӀоб бицунеб бугебали, добги буго суал. Мун дуда аскӀоб бицине гӀадинав вукӀунха, дуда аскӀоб бицунеб буго. Дов цогиясда аскӀоб бицунеб, дуда аскӀоб щай бицинев? Цо пуланаб къадаралъ мунги долтӀа рекъон вукӀун, дов чи дуе пуланаб къадаралъ вокьуларевлъиги бичӀчӀун, дуца жив поддержка гьавулевлъиги лъан, поддержка гьабичӀониги, жинца абураб жо, ле, те, вац, гьеб жо абуларевлъиги бичӀчӀун, гъодин бицунеб жо лъилавуха. Гьелъ абула: «جرحات اللسان، جرحات السنان لها التئام، ولا يلتام ما جرح اللسان». Хвалчадул носол долъул ругъун данде уна, сахлъула, а кӀалзул мацӀалъ лъураб ругъун доб сахлъуларо. Хадубги гьаниб цо жамагӀаталъул бихьараб жоха дида, цо замечание гӀадинаб жоха, имамас алхӀам цӀалун хадуб амин абулеб мехалъ, гьадаб амин аби данде ккезабе имамасулалда. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من وافق تأمينه تأمين الملائكة», жиндица абулеб амин, алхӀам цӀалун хадуб абулеб амин, Раббал гӀаламин, жиндица абулеб амин, малаикзабаз абулеб аминалда цадахъ данде кканани, гьев чиясул киналниги мунагьал чурула. Гьанже хъвалеб буго гъоба, малаикзабазул аминалда данде кинила гъов кколев? Малаикзабаца амин абулила, имамасул аминалда данде ккезабун. Абулила малаикзабаца амин. Эмагьал дуца имамасул аминалда данде ккезабунани амин, гьеб кколила уже дуца малаикзабазул аминалда амин данде ккезаби. Эмагьал дур мунагьал чурулила. Цинги имамасулалда данде кинанха кколеб? Имамасулалда данде ккезе ккани, мисаллъе, «Валаддаллин» абун бахъиналде аминищ абизе кколей? Оба цо сакта, цо тӀагьаб лъалхъейищ букӀин кколей? Оба сакта букӀин кколеб буго, суннатаб буго сакта. Сактали абула, Аллагьу акбар, Аллагьу акбаралдаги, важагьтуялдаги гьоркьо, важагьтуялдаги, агӀузуялдаги гьоркьо, агӀузуялдаги, бисмилалдаги гьоркьо, бисмилалдаги, алхӀамалдаги гьоркьо, алхӀамалъул анкьабго аяталда гьоркьо, алхӀам лъугӀун хадур сураталда гьоркьо, сурат цӀалун хадур рукугӀалде иналде гьаб, щибаб бакӀалда гьоркьо, алхӀамалъулги ахиралда валаддаллин абураб мехалъ амин абизегӀан, гьаб щибалда гьоркьо сактаби рукӀин ккола. Сактабили абулеб буго цо хӀухьел босулеб гӀадинаб заманалда. Абулеб гӀадинаб заман букӀунари, хӀухьел босулеб гӀадинаб заманалда. Даже гъоб бакӀалда гьоркьо абизе бихьизабун буго: «Валаддаллин, Раббигъфирли, амин. Раббигъфирли, амин». Ай, гъоб хӀухьел босулаго абулеб жо гъоб, дугӀа къабулаб бакӀ букӀун гъобха. Цинги какилъгиха, как тун къватӀибехунги батӀалъи гьечӀо, «Валаддаллин» абуралдаса, «Амин, Раббал гӀаламин» абилалде гьоркьо «Раббигъфирли» абил. Дир мунагьал чурин абил. Доб дугӀа къабулаб бакӀ бугел доб. Гьалдаса бичӀчӀизе ккола нилъеда, цинги имамасда нахърилълъин кигӀан кӀвар бугеб жо бугебали. Просто имамас абулеб аминалда данде амин ккезабиялъ дур мунагьал чуризе кканани. Имамасда нахърилълъиналъул кӀвар буго гьалъ бичӀчӀизабун. Бищун квеш ккараб жо букӀуна гъоб. Цинги имамасда нахърилълъайилан абулеб жо, дида нахърилълъайилан абулеб бати. Гъолъ букӀун къо бухӀун. Хадубги бицине бокьараб жо буго. Нилъер гьаниб мажгит гуреги, мадрасаги бугоха нилъер гьаниб аскӀобха. Росулъ ратаращинал лъимал жани лъагӀел свериялдаги цӀалулел, хадув летний курсаздаги цӀалулел, цинги 10-15 мугӀалимги, мугӀалиматалги, ясалги васалги, мугӀалимзабиги дарсал кьолеб. Гьанже гьеб жо бачин кканани, гьелъие расходал къургӀуна. Гъозе цо дагьабиги харж-мухь къургӀуна. Доба жанир ремонтал гьаризе ккола. Гьанже доба ясазул, васазул бакӀ цинги отделить гьавулеб буго, цоцазда рехьолареб хӀалалъ отдельно жани къватӀи хьвадулеб хӀалалъ. Цинги какичурулел бакӀал гьарулел руго ясазе, туалетал гьарулел руго гьанихун. Расходал руго доро инеха. Дол расходал унеб мехалъ, цинги адибирасе гӀадин къулгьалтӀи хьвадун гӀарацги щолей гьечӀелъул, добе кьезе ккола цо дагьаб жо. Мадрасалъ цо дагьаб кумек гьабе. Цинги дида лъала жамагӀат хӀажатаб бакӀалда кидаго батизеги батана, гьабизеги гьабула, гьабуларин абулеб жо гуро. Просто къоригӀун букӀин лъачӀого букӀине батилин абун бицунеб жо буго дица. КъоригӀун буго, мадрасалъе кумек хӀажат буго. Кумек гьабе, доба гьабулеб хӀалтӀиги буго, хӀалтӀухъабиги руго. Цинги круглый год унеб дарсалги рукӀуна дора. Цинги гьелъ гьеб мадраса цинги жамагӀаталъ хьихьизе кколеб жо букӀун. Цинги дов цо лъикӀав гӀелмуялда гӀамал рекъарав гӀалимчи вукӀун, гъос абулаан, мажгиталдаса хирияб бугила мадраса. Щайилан лъалищ нужеда? Доб мажгиталде рачӀине кколеблъиги, доб мажгиталда как базе лъайги, гӀибадат гьабизе лъайги, мадрасалда жаниб малъичӀони гъоб кинанила лъалеб? Гьеле гьелъила мадрасаялъе гьабураб кумек мажгиталъе гьабуралдаса хирияб бугила.